Na PSJ-u je partnerstvo temelj vsakega uspeha. Ne, korenček! Čudovito! Hočete loviti zločince? Au! Pusti ušesa! Ne vleti zajca za ušesa! Potem sodelujte vsak dan. Daj, no! Se bom! Kje fakt si? Tudi. Hiter vsi stran! Ja, včasih pač ne uspe. Come on, get on up. Daj mi povej, misliš, da sva dobra ekipa? Seveda! A zoo, Ne vem, na kakšen način bi to dokazala še vsem ostalim. Malo pokukava, pohljava, če ne bo nič, gripa. Že celo večnost nobena kača ni stopila v Zootropolis. keep the music playing, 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 playing. Kača je! To je v imenu zakona! Kače nismo zlobna sorta. Jaz lahko to popravim in ko mi uspe, se bo moja družina končno vrnila domov. Hop in divjak, sanska ekipa. Rešiva ga! Sklicujem partnerski sestanek. Hočem lisjaka in zajkljo. Veš, koliko županov sta že strmoglavila. Enega, dva. Naštel sem dva. No, korenček, s katerim bova najprej začela? Če iščete plazilca, sem jaz ta prava. Vdihnita! V Zootropolisu je skrivna skupina plazilcev. Bom jaz govorila z lokalci. Hej, stari. Hej, stari. Hej, stara, hej. Stara. Hej, stari. Stari. Hej, stara. Hej, stara, hej, ho. Hej, stari. Si videl kačo? Ne. Čakaj! Bombica! Baby, keep the music playing. Novembra. We're wild and we can't be tamed. Vidim ju, tamle sta! Sledivej ima! Zootropolis Take you higher. se spreminja. Morava rešiti primer. Ne bova umrla za to. Mači! Srečno! Rada vaju imam! Ko rešite to mesto, bojo mogoče dojeli, da nismo tako različni. Zootropolis 2. Kmalu v kinu.